Bon nochi y bon bini den otro episodio en bibo di Na Cas cu Edjean. Nos a yega caba na episodio number 9 y awe mi lo ta conversando cu un candidato politico riba lista di partido avp. Durante tur e vodcastnan aki, mi a bin ta splica y ta hopi bon pa mi ripiti cu durante e episodionan aki mi lo no conversa cu cualkier candidato politico sino e candidatonan cu den nan campaña ta subrayá e importansia di kultura, di inovashon, di kreatividat, di arte i tambe nos e importansia ku nos ta mira tras di e industrianan kultural i kreativo i e oportunidatnan infinito ku esaki ta trese kuné, pero e ròl di tur loke mi a menshoná tambe den formashon di nos hendenan i tambe pa krea mas desaroyo kultural, desaroyo ekonómiko i desaroyo sosial. Un di e otro motibonan pakiko e vodcast aki ta importante tambe ta pa influencia nos politiconan pa ora nan haya oportunidad di representa nos den parlamento of pa goberna nan goberna nos pais nan por tuma e decisionnan urgente y hopi necesario cu no solamente lo beneficia nos sector cultural y creativo pero cu e politiconan aki lo por keda semper consciente tambe di kon importante nos trabou ta pa e desaroyo kultural, sosial i ekonómiko di nos isla. Bo a tuma nota ku durante i despues di kada episodio, kada bes mas hende ta mustra hopi interes pa e forma ku e talkshow aki ta wòrdu presentá i pa partisipá na un diálogo sano i hopi nesesario. Mi ta gradisí boso masha hopi mes pa boso reakshon, pero mas aun pa boso partisipashon. Ta hopi importante pa nos sigui kombersá di tópikonan asina no solamente durante kampaña elektoral pero den tur tur tempu. Si bo tin pregunta awe pa mi invitado, pone bo pregunta na e live video aki òf manda mi un mensahe via WhatsApp na 569 5442. 569 5442 Si bo kier pa bo pregunta keda anónimo bo ta djis mand'é pa mi via WhatsApp i mi lo hasié na mi invitado. Promé ku mi kuminsá kombersá ku mi invitado di awe, mi kier rekordá bo un un bes mas riba e enkuesta ku Fundashon Go Kultura a lansa dos siman pasá, den kual nos ta buska pa haya sa e persepshon den nos komunidat tokante nos industrianan kultural i kreativo òf loke ku mundialmente ta wòrdu referí na dje komo e Orange Economy. No ta importá si bo no sa muchu di e tópiko aki, lo importante ta pa bo tambe partisipá. E preguntanan ta masha fásil pa kualkier persona por komprondé. I, por sierto, bo no mester ta artista òf ser kreativo pa partisipá, pues mi ta invitá bo pa bo partisipá den nos enkuesta. E resultadonan preliminar di e enkuesta aki lo wòrdu presentá djaranson otro siman den nos foro kultural. E investigashon i konklushon final di e enkuesta aki lo wòrdu presentá na fin di ougùstus e aña aki. E parlamentarionan i gobernantenan di nos pais, p'e tempu ei, tambe lo risibí un kopia di esaki. Riba bo pantaya awor aki i kisas vários bes durante e show, mi man, na mi man robes, bo lo bai, òf, mi man robes, bo man drechi, right here, akinan. Bo lo, bo ta mira e QR code ku bo por scan pa bo partisipá na e enkuesta aki. Si ta un tiki difísil pa bo scan e, djis drenta e página di Go Cultura Foundation riba Facebook, check e promé post ku bo lo topa i klik riba e link pa hasi e enkuesta. Yuda nos yega nos meta. Ya ku mi a menshoná e foro, Mi kier kòrda bo tambe riba Go Cultura Foundation su Foro Kultural ku lo tuma lugá otro siman, djaranson dieseis di yüni for di seis or te ku dies or di anochi den nos Teatro Nashonal, Kas di Kultura. E foro elektoral aki ku por sierto ta e promé biaha den historia arubano ku un foro di e índole aki ta wòrdu hasí durante un kampaña elektoral, Lo enfoká riba e importansia di kultura, di arte, di kreatividat, di inovashon i tambe di nos industrianan kultural i kreativo. I kòrda bon, e lo ta un foro i no un debate. Tur djesdos partido ku ta partisipando den elekshon parlamentario a risibí nos invitashon pa asina nan bin presentá nan plan i nan vishon pa ku kultura. Finansiamentu pa ku esaki, edukashon kreativo, reforma fiskal pa nos sektor, e impakto di di arte, inovashon i kreatividat riba salud mental, maneho kultural nashonal i hopi tópiko mas. Awe por sierto ta e deadline pa e partidonan aki konfirmá nan presensia i te ku awor nos tin konfirmashon di nuebe partido polítiko ku lo forma parti di esaki. Si abo kier ta ei presente, kòrda ku kuponan den Kas di Kultura ta hopi limitá. debí na tur e protokòlnan ku nos mester tene kuenta kuné. Manda nos un email na info at gocultura dot org pa bo reservá bo karchi na balor di 35 florin òf manda mi un mensahe na 569 5442. E anochi aki tambe por wòrdu bo preguntanan por wòrdu hasí live durante e foro aki na e polítikonan ku ta ei presente. Si bo no por t'ei, bo por wak e via live video di Go Cultura Foundation riba Go Cultura Foundation su page. I te awor aki tambe nos tin konfirmashon ku Nos Isla TV riba cable, kanal 23, tambe lo transmití e foro polítiko aki. Awenochi mi invitado ta kandidato number 11 riba lista di partido avp. Hunto ku mi señora Jennifer Arends Reyes. Jennifer, bon bini na mi kas. Sí, danki, danki. Danki pa aseptá e invitashon. Kontento di por mira bo atrobe. Sí. Nos conoce otro hopi aña. Hopi aña. Di tempo di colegio segun mi. Sí. Of kisas te hasta prome cu esey. Prome cu esey, mi Sí, lo toch? contá bon di sí, sí. Conta cu bo. Sí, bon danki, danki Edjean p'e oportunidad y tambe felicita bo pa locual cu bo ta haciendo cu e fundacion akinan y pa bo demostra, bo ta bisa na pueblo e importancia y awo mas ainda den un eleccion, bo ta bisa tempo cortico si. Sí. Pa un eleccion, pero bo ta bisa no obstante di e tempo tog pa ilustra e importancia den locual ta e parti kinan di di cultura, di locual ta e bo ta bisa e balor cu e tin pa nos futuro y pa nos economia tambe como parti di djele. Abo como un parlamentario ya pa ocho aña? Casi ocho aña. Casi sí. ocho aña. Sí. Bo, bo a forma parti di varios comisión y un Sí. di nan, nos ta bay mas den, den, den profundidad un djis, ta, ta e comisión di, di turismo. Correcto. Cu tambe ta eigenlijk un, un dje topiconan cu durante Sí. algun di e programanan a resalta pasobra nos ta mira e balor di, di e industrianan aki, e balor di cultura eigenlijk, e balor di e identidad di Aruba. Pa ku turismo, konsiderando e direkshon ku pais kier kana pa atraé turista ku kier autentisidat, etsetera. Pero bo tin kasi ocho aña den parlamento, nos ta wak bo hopi biaha, ta kombersá, ta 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 duna updates, etsetera. Pero tòg wèl mi kier bo konta nos nos viewernan un tiki di bo mes. Por ta pesnan ku no ègt konosé bo background, un tiki mas di bo mes. Ta asina ku mi tin 38 aña. Mi ta kasá. Mi kasá ta un dosente di scheikunde. Mi tin un yu muhé di kuater aña. I tambe bo ta bisa ku promé ke esei mi a traha dies aña na Colegio Urbano komo dosente di ingles tambe. Pero einan e tempu na Colegio Urbano tabata unu Sumamente bo ta bisa ku memorianan ameno di e tempu einan pasobra mi tabata hopi aktivo. Bo ta bisa huntu ku e hóbennan, ku koleganan, etsetera. Pero promé ku esei bo ta bisa mi a studia na Hulanda, promé ku esei bo ta bisa ku mi a studia na kolegio mes komo studiante. Sí, ta kòrda bo einan. I promé ku esei tabata basisschool na Rosa College i semper mi tin ku menshoné pasobra mi ta den bo programa. Mi tabata gusta canto. Anto no cu mi tabata e miho cantante, pero en todo caso e tempo ey, un anecdota, mi ta kere ba cuminsa e tempo eynan, anto mi tabata asina contento y excited, bo sa, feliz di por forma parti di un coro e tempo eynan di juffrouw Chedy Lopez Henriquez cu tabata canta. Pasobra ku Edgen Mama, tambe. Ku boso den Sí. misa e orinan. Ah. Sí, A mi ta i, kòrda i, pida ki. Mi ta sí, kòrda no, komo bai p'esei. tren ke koro ki sí pa kanta un kantika. Juist, anto p'esei mi di Wow. no, mi tin ku menshoné paso di e tempu ei kaba di di bo ta bisa chikito un bo ta bisa pa nos den anos komo parti di pueblo e tempu einan i hoben mucha alumno pa mi tabata sumamente un honor grandi Pa mi por a forma parti di un coro e tempinan, bo ta bisa escolar. Sí. Pa nos hunto cu bo, como un cantante e tempinan, bo mester tabata yong tambe. Pero toch e tabata un honor grandi pa nos a forma parti di esei. Anto e anecdota ei semper mi di mi mester conta bo e un dia. Mi ta sa esaki no. Mi ta corda e coro, mi ta corda e trainingnan, pero mi no ta corda bo einan. Mi ta corda bo presentando como TV host. Sí. E parti Esei tabata bo teenage years Sí, esei segun mi, tabata no? mi teenage years. Ok. Tambe semper hopi involucra cu e parti di muchanan, hobennan y y. E ekspreshon tambe, no? Dus parti kaminda di músika, kanto, baile i e produkshon tambe di programa. Pasobra esei tambe ta un parti grandi den e industria. Bo tabata involukrá den esei. Kreativo, si, si, si. Korekto, i esaki ta parti di dje. Dus no solamente músika, pero e parti di presentá programa. Bo sa hopi bia ora nos menshoná esaki, industrianan kultural i kreativo, hopi hende ta limit'é na pensa ku ta solamente un bailarin, un pintor, un kantante. E ta asina amplio. E ta amplio. E ta hopi amplio i di di tur e disiplinanan i tur e areanan ku ta parti di dje. I mi ta kòrda bèrdat ku bo no tabata solamente presentá, pero bo tabata tin parti den e production tambe eigenlijk di prepará programa. Ideanan. Nos tabata involukrá den duna ideanan, pasobra mi tabata hopi hóben e tempunan, por ta diesinko aña, dieseis aña. Anto nos por a duna nos idea komo presentadornan, ya, hóbennan di Kon anos ta wak pa presentá idea òf bin ku bo ta bisa bo manera di wak kiko lo falta pa e oudiensia hóben no? Anto lokual ku bo ta bisa ok mi a haña e oportunidat einan sobra e tempu ei si mi no ta erá tabatin un casting ya bo ta bo ta lese bo bisa ah por ta ta algo ku ta interesante pa bo bai eksplorá pero atrobe bo ta bisa den komunidat bo mester tin e opshonnan aki disponibel pa e hóbennan no paso mi ta kòrda ántes tabata tin diferente programanan ku nan por partisipá pero lokual ku mi ta haña importante tambe ta e parti di guia den esakinan pa e hóbennan e trainingnan di Kon kon bo ta bai bo ta bisa kiko ta un produkshon, kiko ta enserá, kiko tur ta pasobra bo ta wak riba por ta televishon awendia, por ta internet, pero su tras bo no sa kiko tur e ta enserá i eigenlijk e parti aki mi mester bisa si ku na Hulanda ora mi a bai studia den mi opleiding di di docente en todo caso mi a haña ku einan nan a brinda si e parti kaminda ku bo ta haña e abilidatnan ku bo mester por ta si bo mes ke hasi un video kon bo ta edit un video kon bo ta traha bo presentashon i mi ta imaginá ku e parti kinan den diferente otro estudionan ku lo tin eifonan tambe ta duna bo e guia i abilidat pero lokual ku mi ta haña ku e ta falta pa e trickle down mas den e parti di enseñansa bo ta bisa promé ku bo yega na e enseñansa avansá. Sí. E ta yuda eigenlijk na na desaroyá den un edat mas yòn i e ta yuda desaroyá abilidat kreativo. Papiando di abilidat kreativo, tin tin un abilidat artístiko ku kisas di bo nos no tabata sa? Si, bon, kanta mi lo por bisa te na backup singer mi por yega, pero en todo kaso pinta si. E parti kinan ta algu ku ègt Atrobe bo ta desaroyá pasobra hopi biaha e parti di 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 pintura ta yega na momentonan bo ta bisa tòg ku e tin un link di e parti di emoshonal òf algo den bo bida tòg ku ta pone bo sinti inspirá. I e parti aki ora mi a bai studia anto bo ta leu di bo isla, di bo famia, bo ta haña falta di esaki i Mi a expres'é, pasobra ora bo ora bo ta bo ta expresá un arte, depende kua disiplina e ta, pero mi a escohé pa purba e ori di pinta, pasobra di chikito bo ta wak ku bo tin talento p'e talves. Anto kinan mi a pinta varios kuadranan tòg ku ya na mi pareser nan a sali hopi bon. Ke men mi por bisa tòg ku ku ta algu ku mi a gusta. i ku ku mi a sinti ku e ekspreshon aki ta algu ku ta mi tin afinidat p'e. Unda e pinturanan aki ta by the way awe? Den mi kamer, den mi, ya, den mi office bo por bisa, na mi kas. Ok. I nunka bo a display esaki pa un publiko kon bin? No, no ke, no ta algu bo lo ke hasi. Talves un dia mi ta kere si. E ta great pa mira si ku Tur politico cu mi a conversa cu ne te awor tin un habilidad artistico, so mi ta kere ta importante pa e persona, den bo caso tambe, compronde ki impacto toch wel e practica arte tin den bida di un persona. E por ta musica, e por ta e por ta literatura, den bo caso e ta pintura. Y den bo caso na Hulanda el a yuda bo eigenlijk cu bo parti bo bienestar mental tambe eigenlijk. Kon kon arte a forma bo? Pasobra mi ta sinti ke tabata tei semper presente den den bo bida. Kon bo kon bo por deskribí ku el a forma bo? Sí, bon, e parti kinan mi ta kere semper ami como como alumno, como hoben en todo caso cu a wordo bo ta bisa exponi pa e oportunidadnan cu tawata tin, semper bo ta bisa e ta algo cu ta duna bo un un boost positivo. Dus e ta algo, un outlet si nos pone asina. Den mi caso, en todo caso pa hoben, alumno e tempo einan, y na grandi tambe. Pero bo tin e oportunidat di di sinti bo ku bo por ekspresá bo mes. Entonces esei ta un abilidat asina importante, mi ta kere pa bo por desaroyá den e transkurso di tempu. Korekto. Ku ora ku mi a yega na mi, bo ta bisa, edat di adulto, ku bo ta sinti bo ku bo tin sufisiente, bo ta bisa, self-esteem, ku bo ta kere den bo mes asina Tantu ku bo por sigui borda riba lokual ku bo ta kustumbrá kuné. Dus, si bo ta kustumbrá ku, por ehèmpel, kanta, ekspresá bo mes den den pintura, den hende, un baile, e ta yega na un un sierto momento ku e abilidatnan ku bo a desaroyá di chikito, bo lo usa nan den bo edat di adulto. Dus esei ta algo sigur ku ta ta sumamente importante pa nos kontinuá di inkulká esei tambe na e skolnan i i den nos komunidat. Kual ta algo ku mi a mira reflehá algun kaminda den e programa di partido? Mi a mi a bai download e programa of e pdf mi por pasa dor di spesialmente parti di di enseñansa, ekonomia i klaro kultura. I i mi ta mira e ideanan, e vishon di e partido pa ku e próksimo, ban yama e próksimo kuatro añanan. Awor ora nos papia di kultura, kiko pa Jennifer Arends Reyes ta signifiká kultura? Bon, e kultura bo ta bisa promé kos ku bo por bo ta bisa imaginá ora bo ta afó, nan ta bisa bo kiko ta bo kultura, ta unda Bo a nase, kiko bo ta identifiká bo mes kuné. E por ta algu tangibel, e por ta bo bandera, e por ta ora bo skucha bo himno. Mi ta kere bo tambe a maki mi hopi bia ora bo skucha bo himno, anto bo ta na un pais afó, e por ta, bo ta bisa, e por ta algu personal, pero e por ta tambe den e parti di deportenan. Mi ta imaginá pesnan ku ta den deportista òf algu asina, ora nan skucha nan himno, Di biaha nan tin un emoshon grandi mará na dje. Dus pa mi e parti nan kaminda ku bo ta identifiká bo mes. E por ta loke nos a papia di dje, ekspreshonnan ku tin, nos tin e selebrashonnan, pero naturalmente e por ta bo ta bisa e parti kulinario tambe no, kaminda ku bo ta identifiká. Aunke nos ta den den e region karibense, e por tin variantenan di di e bo ta bisa e parti kulinario, pero ora ku bo tin di bèrdat platonan ku ta ègt bo ta bisa ku bo ta identifiká di Aruba òf algu asina bo ta bisa wou bo ta sinti bo tòg e ta un relashon ku bo tin no, e por ta un manera di pensa. Nos norma y balornan e por tin otro connotacion tambe. Por ehempel, Aruba hopi biaha nos tin cierto tabunan tambe, no? Cu eigenlijk bo ta bisa cu nos no ta gusta papia di nan of nos no ta papia di nan asina facil. Y ta parti di di bo ta bisa pa locual cu cu nos ta identifica cune. Tin biaha lamentablemente, no? Dus basicamente Pa bo e ta gewoon loke ta identifiká e sosiedat aki. I nos lenguahe tambe naturalmente. Sí. E ta otro kos ku mi ta wak den tur kontesta, no? E ta un gewoon un liña kòrá ku ta kore. Tur hende ta usa palabranan diferente, pero mi ta mira ku pa tur esnan ku mi a kombersá ku nan e tin e signifikashon einan. Dus ku basikamente ta gewoon loke ta identifiká abo komo komunidat, komo hende. O, mi konosé bo promé ku bo a drenta e área polítiko. Mi ta kòrda e persona ku a bisa mi ku bo lo bai drenta e área polítiko tabata bo tata, by the way. Oh, okay. Pará dilanti e ballroom di Alhambra. Okay. Anto di komi, bo sa ken ta mi yu? Mi ku no, bo sa mi, mi no sa. Mi ta kòrda mi a kabi kanta e dia ei. Leuk. Koko ami nunka konta bo. Ate. Anto e di, ami ta tata di Jennifer Adrianse. Mi di, sí, mi konosé hopi aña, nos ta bai kolegio hunto, mi konosé ta presentá. E di, wèl, mi ta bai, mi ta bai pidi bo pa. Mi ke sa, esei tabata 2013? Sí, E ok. aña pa drenta politica. Aha, Um, duna support na mi yu. E tata masha proud di bo e anochi nan. Anto mi di, Ai, sí. Ah, ok, ta esei ta e plan e ori nan. Prome ke esei, ami konosé bo komo edukadó. I mi ta haya e ròl di un edukador den den komunidat, den sosiedat hopi importante. Pasobra mi ta bisa semper prome ku nos yega na papia di un balor ekonómiko di un industria, nos tin ku papia tambe eigenlijk di formashon di nos hendenan. Kon nos por hasi e tera mas fértil pa nos hendenan kontinuamente por sinti inspirá, motivá, empoderá pa nan tambe por desaroyá i kier ta mihó hende kontinuamente. I e parti di formashon no ta solamente nos edukadornan, sobra e takes a, manera mi ta bisa na vários programa, it takes a village to raise a child, pero e influensia di e edukador ta hopi, hopi importante den formashon di e futuro generashonnan ku ta bai liderá e pais. Pa loke ta e aspekto kreativo, e aspekto, ban yam'é ekspreshon artístiko, kultural, ki ki inisiativanan abo den bo eksperensia komo edukadó bo a tuma pa tòg stimulá, den e kaso aki, bo studiantenan pa nan por ta mas involukrá ku ekspreshonnan artístiko, por ta pa pa nan tambe por desaroyá nan abilidatnan kreativo un tiki mas? Mi a traha basta aña ku adolesente, no? Bo ta bisa entre edat di 12 pa 18 aña, tin bia un tiki mas grandi ke esei. Pero pa lokual ku mi a nota, pasobra mi ta duna eigenlijk ingles, pero tòg lokual ku mi ta purba di tawata tin e tempo einan tòg un aspekto di un bista mas amplio di lokual manera bo ta bisa tawata hasi nan contento of loke tabata yuda nan den nan formacion pa nan ta un miho ciudadano, un miho studiante. Ke men einan mi a yuda nan hopi biaha den comisionnan pa asina nos por yega na proyectonan cu nan por ta involucra pa nan por desaroya nan talento. Einan mi por pensa hopi biaha na e, bo ta bisa e dianan tog grandi ku Aruba ta festehá. Pero un di nan sigur ta e parti kaminda ku e selebrashon di nan mas grandi di Aruba naturalmente ku ta karnaval. Kaminda ku bo ta haña ku mi tabata organisá hopi biaha trae otro tur e añanan nan sa nan ta bai seka Juffrouw Reyes nos ta bai organisá e parti kaminda ku Nan ta bai pa reina. Di e chikitonan di prinsesita tembe na colegio te esunnan di mas grandi y hopi biaha nos ta logra bai den carnaval of na stadion. Ke men tur locual tabata esey y mi ta purba di pone nan tambe pensa cu nan creatividad ta hopi mas importante cu e aspecto di placa. Pasobra hopi biaha den e parti carnaval e por ta luhoso e por ta tal. I e aspekto einan di e fondonan ta limitá. Dus pa un hóben, pa un mucha, nos tabata hasi e parti kaminda ku nan den tim, den klas, a nan ta perkurá e ora pa usa materialnan resiklá, pero ku un tema ku tambe tin, bo ta bisa pone nan pensa, mesa flora i fauna òf e tempu einan nos a hasi di diferente otro temanan. Pero einan bo ta wak kon bo influensia no ta stòp na un materia. Pasobra ami tabata duna, mi no, ya, mi no tabata duna, bo ta bisa, algo di kunstzinnig vorming, pero tòg mi por a duna mi granito di arena pa asina e parti di formashon di e studiantenan por ta un tiki mas, bo ta bisa, amplio ku solamente e parti di di estudio. Ke men algo mas pafó di nan tal ves comfort zone, pasobra pa bo bai den un karnaval of pa bo bai pa Reino no ta asina un dos tres bo ta yega. Dus tur eseinan e preparashonnan lokual ta ta inserá eseinan. Mi ta kòrda ku pa añanan largu nos a hasi esei, hopi bia nos a hasi dus ègt den gruponan grandi, proyektonan tambe ku tin ke ber ku ku e parti di Creatividad. Mi ta kòrda despues ku mi a bai ya e parti di di Culturele Kunstzinnige Vorming, CKV, a formalis'é mas den e sentido ku nan a lòs e parti di diseño di por ehèmpel di tempunan di paña, nan a lòs e di karnaval, anto nan a tum'é over den designing. Sobra e riba ta koe e parti designing, anto nan a hasi shownan, fashion shownan di pañanan diseñá dor di e, por ta bisa, alumnonan mes. Anto esei ta kere ku tabata un stap di bo ta gar'ele na un parti kaminda ta un selebrashon kultural ku bo ta kontinuá di desaroyá e parti di kreatividat i abilidatnan ku tabata tin e tempu einan pa lokual ku bo ta bisa ku e por ta alledaags. Ke men ta tur bo ta bisa ku bo por usa den lokual ta fashion, ku ta un parti di designing ku den e mundo di di bo ta bisa kreatividat tambe bo por sigui ful un estudio basá riba esei i asta bo ta bisa pone Aruba su nòmber asina den alto ku nos sa ku tin diferente diseñador tambe a hasi esei. I klaro ta aportando tambe na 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 desaroyo kontinuo di e sostenibel tambe di e industrianan kultural i kreativo. Dus ba sigui tòg wèl stimulá i por sierto tin un persona ku a puntra mi dikon nos ta menshoná e palabra aki asina hopi. No a puntra mi awe si. Dor ku esaki ta un di e rekursonan, sigur pa e industrianan kultural i kreativo ta e rekurso prinsipal. Pasobra sin esaki e industria no por floresé, sin e abilidat kreativo. Bo no mester ta artista pa bo ta kreativo. Obvio, un artista ta kreativo i den e próksimo jobs of the future, den e top tres abilidatnan ku hopi kompania lo ta buskando den e persona ku potensialmente nan lo bai kontratá, ta pa wak si e persona aki lo tin abilidatnan kreativo desaroyá. Dus einan ta kaminda ku loke bo a menshoná tambe ta asina importante. Awor mi próksimo pregunta, hopi bes riba nivel nashonal nos ta kuminsá papia di biaha di desaroyo i bienestar ekonómiko, neglishando pa papia promé i enfoká riba formashon i bienestar mental di e ser humano. Pa konstruí un nashon próspero i produktivo di personanan útil pa komunidat, kulto, motivá, empoderá i elevá. Awor, den nos sektor kultural i kreativo, nos ta sinti ku esaki no ta wòrdu rekonosí òf te asta komprendí totalmente òf debidamente. Pues ku, por ehèmpel, kreatividat komo rekurso ta kontribuí na inovashon, na bienestar, na progreso, na solushon di problemanan, krea perspektiva nobo, etcetera. Kiko segun abo i partido avp ta e mihó forma pa nos yega mas serka di esaki? Dus pa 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 rekonosé e balor pero tòg pa nos por yega hopi mas serka di esaki. Mi ta kere ku den e aspekto kinan nos por a wak e den e track record tòg di partido di avp. So un di e aspektonan ku bo ta bisa ku Aruba komo pais nos tin hopi hóben pero hende grandinan tambe ku tin hopi talento pero tòg ke desaroy'é pero ku tin un bo ta bisa komo un asset pa e pais bo ta haña ku bo ta yega un momento ku bo pais ta yega un bo ta bisa un plafond pa bo sigui krese. Anto netamente e parti kinan ta bin e aspekto ku nos ta parti di Reino Hulandes ku bo tin ku hasi uso di e oportunidatnan aki pa yega na kolaborashonnan. Bo ta bisa ku por yega internashonalmente un stap mas leu di lokual ta bo uso di talento, bo uso di kreatividat, bo uso di lokual ku abo un dia lo por biba di dje, i no solamente biba di dje sino bo por thrive na un nivel internashonal, naturalmente ku e aspekto kaminda ku bo ta keda un Arubiano ku a yega asina leu. I p'esaki tambe semper avp a kere den e parti, por ehèmpel, ku nos tabata tin un Rietveld Academy basá na Aruba, nos tabata tin brainstorming sessions resientemente tambe den e lunanan ku a pasa i nos a papia ku diferente hóbennan i lokual ku a ser trese dilanti ta netamente e parti kinan. Nan tin, nan ta sinti ku e aspekto por ta akadémiko, a nan ke bai un otro rumbo, a nan por ta tin otro abilidatnan, otro talentonan ku nan ta super bon den dje, pero por ta akadémikamente e score den e tradishonal por ta no ta asina hopi bon. Anto eri, pero nan ta super talentoso por ta den un ramo, un disiplina. Anto netamente nan a bisa ku nan ta haña falta di e link. Kaminda ku pa bo no yega e plafond di Aruba so, pero e parti di kolaborashonnan. Dus m'a menshoná e Rietveld Academy ku tabata un di esunnan ku bo ta eksponé bo talento tòg lokal, bo tin un base fuerte pa mañan ku bo ke bai studia pasobra ku e ta tòg un industria kompetitivo pasobra ku nan ta selekshoná di bèrdat pa wak kon leu bo por yega pasobra nan ta keda pusha tambe pa lokual ta bo aspekto di di talento no pa nan pa bo desaroy'é mas bo ta bisa fuertemente. Ke men pa avp sigur esaki ta un di e ehèmpelnan pero sigur e parti di kolaborashon internashonal semper e por keda amplia. Se por tambe algo ku ami ta kere den ku semper tabata falta, ku ami sigur ta wak ku nos lo por implementá a korto plaso, ta e aspekto tambe di duna studielening pa un, bo ta bisa un karera òf un estudio musikal kaminda ku falta, pasobra nos tin hopi kasonan, bo ta bisa di hóbennan sumamente talentoso den aspekto di músika, kaminda ku nan ke bai por ta un merka ku ta hopi karo, e parti di Berklee College. Hopi biaha e fondonan ta limitá pa esaki, pero mester por, bo ta bisa komo bo yu di tera, por wak ki opshonnan por tin tambe pa bo yuda i guia pa e talento aki no bai pèrdí. Pasobra e ta un, bo ta bisa un talento ku eigenlijk e ta úniko pa kada persona, pero tòg ku bo por yega mas leu si bo tin e support, backup e di gobièrnu. Ke men ta proyektonan ku sigur mi ta wak ku den transkurso di añanan e mester por tei tambe, no? Pasobra ku bo ta haña ku den e parti awo di turismo, si mi gar'é e parti kaminda ku nos tin hopi ya, actividadnan grandi, conciertonan, pero tambe hunto cu e idea di concierto, bo tin wak ki demografico bo lo kier atrae kesey, pero tambe e ta un oportunidad hopi grandi na momento cu bo ta trece artistanan djafo pa bo crea e netamente e momentonan cu bo por trece colaboracionnan cu e artistanan local. Anto bo ta bisa bo ta traha por ehèmpel un foro, bo por hasi diferente tipo di plataforma pa bo eksponé i interkambiá tambe idea i asta bo por bisa ku ku nan por scout òf wak kon por yega tambe na kolaborashonnan huntu. Ke men ta hopi oportunidatnan tin ku ainda bo ta bisa ta untapped ku bo por sigui eksplorá riba dje. I tambe e parti di reconocimento, no? Si bo tuma e parti di turismo, cu mi tabata, manera bo menciona, presidente di di Comision di Turismo di Parlamento pa varios aña, y kinan bo ta wak den e proyectonan, bo ta traha di cerca cu pa locual ta trata, por ehempel, un TPEF, e Tourist Product Enhancement Fund, kaminda ku si bo ta bisa ku lokual ku ta e turismo ku bo ke atraé ta mester ta outéntiko, e mester ta nan basá riba eksperiencianan lokal, bo ta haña e ora ku bo mester ofresé nan tambe e oportunidat aki i eksponé i bo ta bisa tòg pa lokual ku nos tin na Aruba e produkto aki i nos artistanan lokal tambe. Dus esaki por ta Hopi biaha den e hotelnan, den kolaborashon ku e hotelnan. Pero e por ta tambe asta e ta yega asina leu asta na e parti kulinario, pasobra tambe nos tin talento den esei. Ke men e por bai hopi leu. Bo a menshoná vários punto ku mi ke bai bèk riba nan. Dal bai. Ku mi ta haya hopi importante. Bo a menshoná di hopi hóben ku ta sinti ku nan ta yega un plafon eigenlijk i ku un preparashon di e sistema di enseñansa eigenlijk ta ta ja eigenlijk e mesun kos pa pa nos tur. Mi a make mei i akinan mi ta kisas pensa riba e palabra dropout. Dus ku tin hopi hóben ku tin abilidat creativo, pero cu ta sinti cu no tin un forma cu nan por desaroya esaki debí na e sistema di enseñansa riba e isla. Kico boso tin den boso plan cu tog, bon, bo a menciona algun caba asi, no? Pero kico bo tin den bo, boso tin den boso plan pa por baha e rate di dropouts? Pasobra hopi biaha mi ta scucha cu eigenlijk e sistema ya no ta pa e e. studiante aktual. E sistema ta, mi mi ta skucha hopi sistema ta hopi antikuá i tòg wèl riba e isla aki nos tin hopi hóben ku ègt hopi abilidat artístiko i kreativo. Kiko tin den e plan pa por baha e rate di esaki den e próksimo añanan? Sí, bo tin ku wak e ora e parti di dropouts por tin e por ta twee sporen, dos dos banda. Bo por tum'ele, bo mester sa e rason pakiko tin asina hopi dropouts. Den e kaso kinan e por ta e bo ta bisa e parti di ekonomia ku nan ta sinti ku ta yega un un pida kaminda ku nan mester sinti ku nan mester bai traha. Òf tambe por tin e parti kaminda nan ta sinti ku e parti akadémiko ku nos tabata papia di dje nan no ta bai asina bon òf ku nan no por nèt lokual ku nan ta hopi bon den dje nan no por sigui den den e área kinan. Ke men. By the way, disculpa mi kachó tiki den nan. Mostra sha konosé Jennifer por una bes skucha e porta ta kuminsá blaf. Sorry about that. Sí, dus e e parti kinan bo tin ku bai wak hopi di serka pa lokual ta trata Kon nos por evitá pa nos yega na e parti di dropouts? Dus bo mester por tin diferente opshonnan i un di nan bo ta bisa ta e parti di guia di e studiante tambe den kiko ta su abilidatnan, kiko e ta bon den dje promé ku por ehèmpel nan yega na kis un pakèt. Pero e no por ta solamente di pakèt pero e por ta mas promé ku esei kaba bo ta haña nan diferente tipo di enseñansa, pues e por ta asta den enseñansa spesial, ku bo ta haña ku nan tin abilidatnan ekstraordinario pa lokual ta trata nan, nan bo ta bisa, nan formashon, paso komo edukador den diferente tipo di enseñansa bo por wak esei di trempan kaba i guia nan i bo mester tin yori komo base, komo gobièrnu yori diferente opshon pa nan por stroom door pa asina por evita e parti di dropout. E parti di economia naturalmente bo tin cu percura si pa bo tin un economia stabil pa locual ta trata cu bo no ta haya cu muchanan ya caba di di hoben, so nos leynan laboral ta permiti di dieseis aña caba cu bo por traha part time. Dus pa locual ta trata esey ya tin diferente opcionnan den ley si cu bo por sigui caminda cu ta duna Un espasio mas te na diesocho aña pa nan por ta si bo ta deseá di eksplorá pa bo traha part-time, pero pa bo no bandoná bo skol ful. E parti online tambe ta algu ku ta, bo ta bisa e estudionan tambe resien un di mi moshonnan tabata ta pa nan por wak si nan kis eskohé un estudio online, p'esaki tambe nan por haña un fiansa di estudio. Di gobierno. Esei recien tabata bo ta bisa den ehecucion cu eigenlijk tabata un mocion cu a ser unanimamente acepta cu tabata di mi persona un iniciativa. Pero Esaki tabata ki tempo? Esei tabata na aña 2016. Caba e tabata e bo ta bisa e e caso. Pues cu e lo por bira un posibilidad Sí, cu y awor na haciendo aña un binti binti un e ta un posibilidad. Haciendo un opleiding online, bo Online. por haya Reconoci, bo por haya un fianza di estudio p'e. Interesting. Ok, Sí. danki p'esey. Yes. Bo a menciona un nivel mas internacional, Reino Hulandes. Sí. Mas colaboracion ta pone mi pensa yorinan riba mas fondo tambe yori cu tin available den Sigur. e Union, den Union Europeo pa pa eigenlijk proyectonan y iniciativanan cu cu akinan hopi di nos creativonan eigenlijk no ni sa di dje. Colega di partido, Gerlin, a yega di duna un presentacion debí na e trabou cu e tin. Mi no ta acorda si ta un aña, dos aña pasá den un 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 anochi organisá dor di Casa di Cultura, yama Art Talks, y Gerlin a bin presentá eigenlijk e e e departamento kico ta e trabou. Anto mi haña lastima cu hopi di nos no ta no ta tin echt informacion akinan, dus cu bo por haci uso di e e asistencia, bo no mester bay via e departamento aki, pero bo por haci uso di asistencia di nan pa bo por tap into fondonan, hopi fondo Jennifer, cu tin available pa proyectonan no solamente educativo, proyectonan cu tin impacto social, pero proyectonan creativo, cultural, artistico tambe riba e isla. Pero e ta pone mi pensa tambe na un iniciativa cu mi ta kere bo sa di dje cu Aruba of Oranjestad su prome sister city ta Doral na Miami. E ora e ta hiba mi tambe na pensa cu na un nivel internacional bo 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 tin e opcion tambe di di beneficia di e tipo di ya ban yama e sister agreement agreement partnership nan cu bo ta menciona. Por cierto e proximo ciudad. E deseo ta pa bira Boston, dus djawo mi ta pidi bo bo apoyo pa e próksimo 4 añanan pa nos make it happen. So mi ta den e organisashon Oranjestad Aruba Sister Cities Association. Awor Rietveld. Ku kambio di gobernashon, Rietveld no ta eksistí mas. Ami no sa e motibonan prinsipal, pero hopi bia mi a skucha ku e proyekto op zich no tabata sostenibel. Abo ku kisas tin mas insight, Ki bo por konta mi di dje? Pasobra e hóbennan ku a wòrdu impaktá i a wòrdu involukrá den e akademia aki tin maravianan di bisa di dje. Un primo di mi, e no a nase kinan sí, el a kaba Rietveld na Hulanda i souiso ta e mesun tipo di academy i e primo di mi aki ta thriving na Europa. Kiko ta e motibu eigenlijk ku e no ta eksistí mas? Sí. Bon, pa kuminsá e parti di di fondonan ku bo tabata papia kuné di djele ku tin disponibel semper, semper, semper ta mará na proyekto. Dus esei ke men ku bo mester por tin e willingness polítiko den momento einan di kualkier gobièrnu ku ta sintá pa bo por yega na e fondonan. I kiko ta pasa ku e proyektonan aki no ta tarda un aña òf seis luna pa realisá. Hopi biaha e ta tarda dos, tres aña i e por tarda mas. Por ehèmpel, den e fondonan europeo ku nos ta haña. Pero hopi biaha ta proyektonan grandi ku bo mester por tin un vishon pa karg'el i hopi biaha avp a bin ku nan, bo ta bisa ku ta plasonan largu ku bo keda ekstendé e parti kinan. Tanten ku bo tin e proyektonan pa back it up. Awor pa lokual ta trata e parti di, bo ta bisa den e kaso kinan Rietveld Academy, bo ta skohe komo gobièrnu ku hopi presishon kual ta e partnershipsnan ku bo lo kier pa bin Aruba. Pasobra nan mester por ta renombrá, nan mester por tin un balor agregá pa e studiantenan ku ta ser, bo ta bisa, eskohí, pasobra naturalmente ora bo ta papia di un akademia asina, manera ku nos ta bisa e selekshon ta hopi rígido. Pero pa esnan ku yega na e selekshon einan, bo ta bisa si bo bo tin e potensial i bo ta desaroy'é, bo por yega hopi leu. Pa lokual ta trata atrobe e parti di eskohensianan aki, ya, lamentablemente ora bo mester por tin un gobièrnu ku ta dispuesto pa por sigui negoshá, pa wak kiko ta un evaluashon di lokual ku tin riba mesa, kiko nan por ofresé, kiko por ta e dosentenan ku ta dispuesto na bin Aruba tanto tempu, kiko ta e kostonan. Bo ta bisa si ta e parti kaminda ku pasobra nan tin nan eksigensia tambe naturalmente pasobra nan nòmber ta un renombrá i nan no por bai simplemente den un lugá ku no ta adekuá pa duna nan kalidat di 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 lèsnan ku nan ta duna no. Dus e ta mará kon ku bai bin tambe na na invershon di Aruba kaminda ku bo ta bisa ku Bo ta yega yori na akuerdonan hunto ku e akademia òf e partnernan ku bo tin pa wak si e ta den bo vishon di gobièrnu pa bo bai bo ta bisa su tras. Dus den e kaso kinan un kambio di e gobièrnu nan a sinti ku esei lo ta nan prerogativa ku e no ta pas den e vishon ku nan tin pa ku enseñansa òf pa kontinuá ku e proyekto aki. Dus as simple as that. Dus bo mester por tin un gobièrnu ku ta back it up literalmente i pa wak su benefisio pa ku e bo ta bisa mas di lokual ku bo ta wak a korto plaso. Awor ku e back it up bo no ke men solamente apoyo moral pero tambe mi ta imagina back up finansiero. Finansieramente. I bo mester por kere den dje tambe, no? Pasobra si bo no ta wak e ta difísil pa bo bai kontinuá kuné. Ku e situashon ku pais ta den awor aki, bo ta mira ku, ban pone ku avp den e próksimo gobernashon, bo ta mira un posibilidat pa retomá un proyekto asina, konsiderando ku finansas ta, ta, ya, e situashon ta krítiko, bo ta mira un posibilidat pa avp retomá algu asina? Mi ta kere ku e solo echo ku nos ta parti di Reino Hulandes i den e reunionnan bo ta bisa interparlamentario hunto ku Hulanda, esei ta algo ku semper nan a boga p'e. Nan ke wak proyektonan di koperashon. Literalmente nan ta bisa bo kon anos ku ta Hulanda por yuda boso di Aruba pa boso yega mas serka di boso metanan. Si bo ta wak komo un meta di enseñansa, un meta mas aya di bo ta bisa pa bo yuda bo hóbennan, pa bo wak e balor bo ta bisa ekonómiko mañan despues i pa bo isla mes su nòmber tambe pasobra ku ora ku bo ta bisa ku na mi pais tin por ehèmpel un TNO, na mi pais tin por ehèmpel un Rietveld Academy, kon ku bo wak e ta duna bo tòg un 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 aanzien, un bista mas amplio di lokual ku ta un pais ku ku bo ta bisa ku tin diferente tipo di vishon pa su siudadanonan. Awor pa lokual ta trata e fondonan limitá ku nos tin na e momentonan aki, nos por a wak ku netamente den e ta kai bou di enseñansa uiteindelijk, hopi rekorte i lokual ku nos ta wak tòg ku den e kuadro einan di koperashon, den e kuadro di benefisio pa bo hóbennan i den e kuadro tambe di bo ta bisa pa bo duna nan un un opshon i mañan tambe den e parti di di trabou bo ta bisa ke por krea dus di lokual ku bo ta e bista pa lokual ku bo tin ku mañan nan por tin un trabou mañan nan por empleá mas hende nan por tin nan mes un negoshi e por ta asta un parti di di diseño nan por habri nan mes un un skol di diseño etcetera kimen e opshonnan ta ta grandi pa lokual ta trata esei. Bo ta bisa ku tòg Kòrsou tabata tin 62 mion ku nan a haña di fondonan disponibel huntu ku e akuerdo ku Hulanda, e landspakket, siendo ku Aruba básikamente no a haña e parti einan. I tòg e ta keda pa mi komo polítiko bo ta bisa aktivo un un pregunta grandi dikon nos no por a yega na e fondo nei. Pero ya, nunka no ta lat. Bo ta bisa si bo tin e proyektonan disponibel, si bo a wak kon nan a traha den pasado, por ta bo por optimalisá nan, por ta bo por trese diferente otro opshonnan mas ku tin. Pero ta zona si ku e ta algo ku boso lo tòg There kier is an look open into. door. Ok, Sigur, sigur, ok. sigur. Pasobra ku kinan, atrobe mi ta bai bèk na lokual ku nos tabata tin di e parti di di e brainstorming, e ta algo ku e hóbennan kier wak pa Aruba, nan no kier sinti nan mes limita na un isla ku tin, bo ta bisa e ta yega te einan, un plafond pa nan. Nan kier wak kon Aruba por ta netamente un stap, un stepping stone, pa nan por yega mas serka di nan, bo ta bisa nan soñonan òf desaroyá nan talentonan. Awor papiando di loke hóbennan kier hopi biaha, bo ta haya e Ya for di basisschool eigenlijk caba un interes hopi grandi den por desaroya un habilidad artistico. Mi ta usa ehempel di un middelbare school cu a haci un encuesta kisas dos luna pasa, un middelbare school na San Nicolas y asina tin mas. Pero encuesta aki tabata a duna un resultado, by the way mi ta kier nos ta bay un tiki mas cu ocho or si bo ta oke esey. Todo mi pregunta tin. Y e tabata abrumador di mira e resultado cu hopi hopi hoben tabata desea pa desaroyá nan abilidatnan artístiko, tokando gitara, tokando piano, i i mas tipo di abilidatnan. Pa loke ta arte den skol, bo ta kere den den arte komo kernvak den nos enseñansa òf por ta bo tin un otro manera di wak? Sí. Mi ta kere e balor di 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 arte pa lokual ku nos tabata tin i si bo wak tur eigenlijk e e Ya, si mi bai atrobe na middelbare school, lokual bo ta papia e skolnan sekundario, pa nan e e balor tòg durante transkurso di tempu a bira mas hopi. Pasobra e kernvaknan en prinsipio bo por tin tur di nan bunita, pero si bo tin por ehèmpel e parti di CKV ku tal ves pa un òf otro motibu bo ta haña insufisiente p'e òf un punto hopi abou, e ta bai stroba bo. pa bo por bo ta bisa kontinuá bo estudio. Ke men e e ta mará si na e kernvak kon nan ta wak e, pasobra hopi biaha lokual ku bo ta konsiderá komo un kernvak mi ta kere ku ku ta mará na e parti di eksamen, pero lokual ku nos por hasi si ta bo ta bisa konsientisá mas riba e parti i balor eigenlijk di di arte no, pasobra ku bo ta haña e parti di ekonomi mes, mi ta imaginá ku ku bo mester por haña diferente opshonnan. Den e temanan ku tin pa bo eksplorá. So, den mundo 2021, mi por imaginá ku na skol bo no sa kiko ta un creative industry òf kon lo bo por yega na krea empleo di esakinan, kon bo lo por desaroy'é i kon bo lo por yuda pa bo bo yuda bo pais pa bai dilanti den esakinan, no. Pasobra tin best practicesnan di, por ehèmpel, e parti di desempleo na paisnan, por ehèmpel, Etiopia of diferente otro bo ta bisa paisnan grandi ku tabata tin un problema ku desempleo di hóbennan. Bo ta bisa e ta algo mundial, Aruba tambe tine, pero nan a krea un plataforma i ta algo por ta ku Aruba tambe por wak di e best practice nan aki kaminda ku nan ta tumele algo den serio komo un parti di bo ta bisa ku ta yuda bo ekonomia, kaminda bo ta bisa bo por yam'é Aruba Creates, kaminda ku bo ta yega anto e plataforma aki ta duna bo tur e posibilidatnan pa bo guia, train e personanan pa mañan a nan por bira entrepreneurs riba nan mes i yuda nan mes. Nos ta hasi falta hopi djesei. I si bo si bo bai lesa literatura i usa ehèmpelnan di otro paisnan manera bo menshoná, bo menshoná Etiopia i tin hopi paisnan den Latinoamérika tambe ku ku a buska forma di di generá empleo pa hopi di esnan desempleá i i dor di a rekonosé balor di e industria òf industrianan kultural i kreativo i i desaroyá e pilar, dus krea maneho pa desaroyá e pilar i wak no solamente balor, hopi importante, mi ta bisa no solamente, pero e ta importante, desaroyo kultural, desaroyo sosial, pero desaroyo ekonómiko, kreando empleo i i eyfo ta eksistí data òf datos ku por kolektá i i mira ki balor ekonómiko e tin pa e pais, kuantu hende e industrianan ta empleá i i loke bo a menshoná awor aki eigentlik ta Un kos ku nos den e sektor tambe ta ta sinti, ah, ta sinti si ku ta hasi falta. Dus no, mi ta mira hopi kreativo kier sigui desaroyá e abilidat pa bira un entrepreneur eksitoso, pasobra den nan abilidat artístiko nan ta nan por ta hopi bon, pero hopi biaha kisas ta ta hasi falta e hèrmèntnan práktiko, e hèrmèntnan nesesario pa desaroyá nan mes komo entrepreneur. I i wòrdu rekonosí komo tal, dus ku tin balor ekonómiko loke nan ta hasi tambe ku nan por biba di dje. Dus ba ba usa un ehèmpel hopi kla pa esnan ku ta mirando ku tòg wèl esaki ta un manera ku nos por remediá desempleo bou di nos hóbennan. I mi ta kere tambe strukturalmente, pasobra tempu bo ta bisa algun aña pasá ku tabata tin un gobièrnu di diferente signatura, bo ta haña un proyekto ku ami mes tabata gusta of mi tabata asina proud di dje, orguyoso, tabata e parti di Korteweg. Kaminda ku bo ta haña un ambiente asina bunita, kaminda ku bo ta eksponé tur bo bo talentonan lokal ku bo tin i e no tin un kosto ku bo ta bisa ku pa luna mi tin ku paga hür òf algu grandi, pero bo por kuminsá chikito, anto djesei bo ta krese bira grandi. Sea ta Bo ta bisa materialnan ku bo ta traha, e por ta tasnan, e por ta, mi ta kòrda tempu ayá mi tabata wak pinturanan, bo ta haña diferente DJ's tabata toka pasobra ku por ta nan ta hóben, nan ke kuminsá pero tòg nan ke krea ambiente einan, so hopi ta kuminsá tòg na e parti di DJ, bo sa, tin ku tin nan gitara tambe ta bin, ke men e mester ta algu si ku bo gobièrnu ta. Apoyá no un biaha pa aña, no dos biaha, pero algo strukturalmente ku bo por wak ku ku personanan por bisa ok tur djaweps ku djasabra ik noem maar iets nos tin e parti kinan ambiente tal lugá, si ta den sentro di siudat e por ta na San Nicolas, e por ta na playa, e por ta asta traveling ku bo ta bai den diferente área di Aruba, pero e e e oportunidat kinan pa trese Ekonomia, bo ta bisa den e sako eri di e artistanan, mester por ta un un drempel abou. E no por ta un drempel muchu haltu ku bo ta bisa bo sa pa bo bende bo artesania bo mester tin dos tres mil dòler pa hür pa pa luna. No, e mester ta lagdrempelig pa bo por Duna oportunidat na tur e talentonan ku tin, strukturalmente. I banda di esei bo ta haña e partinan, pero bo ta haña hende mas grandi tambe na e parti di turismo. Antes bo tabata tin. Ku ta e nan mi kier a bai pasobra. Oke. Mi ta wak ku ochor te bati, pero nos ta pas'é, Jennifer, manera mi a bisa awor. I pasobra nos por verdiep nos mes hopi den esaki, mi ta mira ku tòg bo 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 tin un komprendimentu i un idea kon pa kon pa yuda ku ku e industria ta floresé i ku por wòrdu establesí. Mi mi pa hopi aña mi ta wak bo ta papia di e balor di turismo, bo ta presidente di komishon di turismo di parlamento. Anto mi ta desea di sa bo vision y vision di partido avp pa cu e e Miami e turismo e no ta di futuro pasobra ya ta trahando riba dje pa un par di aña caba ma mira un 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 plataforma por ehempel cu ata a crea di cu mira pa futuro cu ta papia hopi di autenticidad y y cua ta e sector cu eigenlijk por duna e e e turista e autenticidad aki. Kiko abo por a mira den bo experiencia como presidente cu t'e pasonan cu a wordo tuma, ta bezig ta wordo tuma? Bo a menciona tambe, ah si, si mi kier a bay bek riba dje, Tourism Product Enhancement Fund, cu no, fondo di dje no ta wordo usa mas segun mi pa stimula proyectonan cultural. Pero I might be wrong. E t'ei ainda, e fondo t'ei ainda, pa aña ta mas o menos un tres miyon, e no ta un fondo grandi. Florin. Florin, si. E ta bin eigenlijk di e levy ku ta bin di e parti di time sharing. Ke men e no ta bin di e hotelnan grandi, e no ta bin di airport, sino time shares. So un parti chikito di dje ta bin e ori specialmente pa e enhancement fund. Pero awor e decision. E proyectonan, aha, tin un board. Ta e minister ta dicidi? Tin un board cu ta haya tur e, e, bo ta bisa, e requestnan pa loke ta trece proyectonan di personanan, grupo, e por ta fundacion, por bisa gruponan preocupa, e por ta gruponan por ehempel religioso cu ta haya por ehempel cu cu Alto Vista falta tal cos, por ta haya cu nan ta wak cu por ta Hooiberg falta un un drechamento di trapi, un por ta un beach cu mester un poco mantenimento, enhancement. Nan ta haci e, nan por haci peticion pa. Si, nan por haci peticion na e board. Y e board aki ta dicidi. Y e board aki ta dicidi segun cu e fondonan ta wordo aloca, nan por haci esey. E por ta den safety, e por ta den bui, den lama, e por ta den un escultura, bo ta bisa un caminda specifico, pasobra nan ke reconoce un hende. Na San Nicolas nos a wak esey. Interesting pa sa esaki, by the way. Dus e ta existi, e ta ey, pasobra cu time sharing, thank God, ta un di e sectornan cu ta thriving, nan ta stabil, den locual ta trata e parti di turismo. Awo, bo experiencia como presidente di Comision di Turismo, bo a link esaki cu, cu let's say, e sector cultural, e e experiencia cu e turista ta haya? Ki ta e pasonan cu abo a tuma y cu bo a wak por sigui wòrdu tumá den e área aki. Ok, den lokual ta trata ami a tuma hopi biaha ta emoshonnan ku ta ser trese dilanti, pa lokual ta trata e parti di e vishon makro, pa lokual ta trata e parti di turismo bo tin ku wak ku lokual ta e demanda ku tin globalmente. Naturalmente bo tin ku pensa tambe ku nos turismo I esei ta un di e tópikonan ku ta bai hit atrobe, un platou. Kimen nos no por sigui krese, krese, krese den turismo i e no ta algu ku ta bai bira sostenibel. Sin sa ku nos lo bai pasa den un pandemia. Dus awor akinan ta un momento kaminda ku bo ta haña netamente ku bo ta haña un reset, kaminda ku bo por Bo ta bisa adjust pa locual ta e parti di vision, pasobra naturalmente e crecimento tabata mara na ingreso pa pais di Aruba, esey nos no por kita, pero locual si bo por ahusta ta e parti di calidad di turismo cu bo ke atrae. Awo, si bo ke bay atrae e calidad di turismo eynan bo mester por tin un destinacion, pasobra tin hende cu no ta gusta yama e producto, bo mester por tin un destinacion cu ta ofresé, bo ta bisa e e value pa lokual ku e persona ta paga p'e. Awor, nos tin e parti di nan ta yama nan niche, pa lokual ta e marketsnan ku un hende ta buska. I Aruba naturalmente nos sa esaki pa añanan largo, nan ke autentisidat, nan ke e eksperiencia. Un di e balornan ku nos tin di e asset, bo ta bisa di Aruba ta su human capital, e hendenan ku ta traha den e sektor di turismo, e amabilidat, pasobra atrobe si bo no ta amabel di ora bo yega di aeropuerto pa ora ku bo bai, bo ta haña ku no ta bai tin return guest. Oke, awor ban bisa ku bo ta bai bo ta bai perkurá pa e parti di eksperiencia akinan, los di lokual ta e parti di di. nos strong asset ku ta nos hendenan ku ta traha aden, bo tin ku perkurá e ora pa bo tin un diferente, bo ta bisa, opshon atrobe pa ora ku un turista baha na Aruba pa e por wak this is Aruba, esaki ta Aruba. Anto nan kier eksperensi'é, dus nan ke wak di e parti kulinario, nan ke wak, nan ke hiba un kuadra chikito traha por ta pa un artesano di Aruba, por ta un, bo ta bisa un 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 algo, un renchi horea of algo traha na Aruba, esei nan kier hiba bek. Dus e e parti ki nan nos tin ku perkurá pa mantené, pasobra ku e outentisidat. Pa lokual ta trata tambe e parti di ora bo ta papia di kultura di Aruba, outentisidat, eksperiencia, e ta hopi mará na e parti di naturalesa. Pasobra ku esei ta lokual ku ta nèt tegenover di dje, ku nos tin ku perkurá pa e produkto ta di kalidat haltu, e destinashon ta di kalidat haltu, limpi, mantení, bunita, kuidá, pasobra esei ta algu ku, por ehèmpel, si bo bai un parke òf un beach anto e no ta bunita mantení òf e ta sushi, e personanan ta pensa, wow, esei ta un refleho di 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 bo ta bisa pasobra e ta bo cultural assets ku bo tin ku eigenlijk bo no ta kuida kiba bo tin ku perkura pa semper nan ta den top shape pa lokual ta trata den kon bo ta bai merkadea tambe bo destinashon i ora ku nan ta bin bo ta bisa un di e e hotelnan nan ke eksperensia e muziek di Aruba of nan ke tin e e e relation den papia por ta ku un musiko of ku nan ta toka kantikanan di Aruba anto ku bo por bai den asina leu ku bo por konta por ehèmpel di nos nos tata di kultura ke muziek aki a bin di por ehèmpel Padu Lampe di Ken Pas Descanse e ta bai hopi leu kaminda ku e persona ora ke bai bèk su pais e ta sinti ku Wow, e kantika ei a duna mi un feeling kaminda ku this is Aruba. I e ta bai asina leu ku asta tin tempo ya nos a kuminsá ku e Aruba Certification Program ku semper ama boga p'e den parlamento pa ekstendé na mas persona ku ta posibel. Taxista, duanero, polisnan, pa nan tin e, bo ta bisa e e conocimento di Aruba, historia, kiko ta nifica, e por ta un mata, e nificado, e fofoti, kiko ke men, con e ta bay na, e por ta e herencia eynan cultural cu cu bo mester por duna, no solamente na na muchanan ku ta nos bo ta bisa generashon ku ta sigui, pero tambe na nos bishitantenan, pasobra mañan anan ta bira un ambassador, word of mouth, ora nan bai bek nan pais anto bisa ku wow, I had a great experience na Aruba. Aña pasá, komienso di aña, mi tabata biba promé den John G. Emanstraat un par di aña. Anto mi ta keiru ku ku mi kachó. Anto e último lokalidat promé ku bai bèk kas ta Plaza Padu. Mi a topa un pareha di Italia ku a bin Aruba buskando un eksperensia outéntiko. Nan tabata kanando den e área i tabata basta lat. I nan a subi Plaza Padu, mi ta sinta einan ku mòster na Plaza Padu. Anto nan tabata buskando eigentlik un plakaat ku por a konta e storia. Dus esei falta ainda riba e plaza. Dus un plakaat ku ta konta ta ken e tres personanan ki ta, dikon nan ta asina relevante eigentlik pa historia di Aruba. Nan a kaba di pasa banda di senso ku segun mi tin un plakaat poni ku ta konta ku einan e promé open air bioskoop tabata. Anto el a pone mi para ketu un rato na ora e señor a puntra mi unda tur mi por bai pa purba kuminda outéntiko i nos kier sa mas storia di boso monumentonan i boso lugánan. Anto el a bisa mi ku e ta sintié un tiki limitá pasobra tin beautiful beaches, great weather, i ocean is beautiful, pero nan kier un eksperensia mas kultural. Anto mi a kuminsá pensa, oke, laga mi Recomenda algun restaurant, ma splica nan cu eigenlijk Aruba semper tabata un pais multicultural tambe, dus purba diferente tipo di di experiencianan culinario. Mi di cu nan considera nos nos herencia natural, bishita nos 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 parke nacional. Pero mi tabata pensa unda nan por bay pa haya expresion cultural, expresion artistico, y no ta hopi caminda. Dus e tempo ey Festival Bon Bini no tabata wòrdu hasí e temporada ei. Bon, souiso awo pa hopi tempu no. Mi tabata invitá nan pa bishitá e museonan. Por ehèmpel, e museonan ku ta kai bou di Fundashon Museo Arubano, ku awor por sierto ta será. Juist, esei ta sumamente lamentabel, no? Dor di ta un situashon hopi fastioso ku nan. I mi a manda nan Serinoka, por ehèmpel, ku hopi hopi lokal, eigenlijk no, lokalnan mas hóben manera nos no konosé e lugá. Anto mi a keda pensa ku loke ku eigenlijk nos ta ofresiendo nan nos por hopi mas, pero pa nos por hopi mas eigenlijk tin ku rekonosé tambe for di mandatarionan e balor di e sektor. Manera ku bo a menshoná awor, e balor di e industria, no solamente tuma pasonan, ta mi ta dunando bo opinion awor aki, paso mi ta mira ku Sowieso cu bo cu avp drenta gobierno, mi ta mira un Jennifer Aders Reyes como minister di turismo. Y si bo ta bay bira minister di turismo, mi ta pidi bo dja ora ki caba, sigui pensa cu e balor cultural di e isla aki ta hopi importante y tene na cuenta cu e sector mester di mas apoyo. No solamente pa profesionalisa su mes y yega mas facil na fondonan, pero stimula tambe, por ehempel, centronan di bario pa nan bira mas activo. Sí. Y, y kisas haci proyectonan cu no ta solamente trece comunidad. By the way, mi a wak esey refleha tambe algun caminda den boso plan di partido. Trece comunidad cerca, pero cu ta trece e bishitante tambe. Sigur. Pa experiencia ta kico, con e hendenan ta bini hunto, con nan ta celebra, etcetera. Mi kier bai un parti comercial pa tuma pregunta. Ami mes tin un par di pregunta mas, Jennifer. Hopi insightful e conversacion cu bo. Mi ta mira cu toch pa bo ta importante no solamente como como un persona cu a educa nos hobennan di middelbare school e importancia di di creatividad como recurso, pero e parti turistico tambe. Dus pa pa nos sigui encamina e proceso pa atrae Baña me bos bos bo a menciona turismo di calidad, segun mi bo bisa awor. Si. Cu ta buscando e parti autentico. Pero prome cu mi bay pa e parti comercial, nos a a wordo acerca door di Stichting Fuente, cu cuatro aña pasa a presenta tambe e herment digital cu ta Stemwijzer pa tur e votadonan. Y e aña aki Stichting Fuente ta presenta un biaha mas e herment digital aki pa tur votador di Aruba. Ku ta e proyekto Stemwijzer, ku mi a menshoná, ku ta un sistema sofistiká pa guia bo den den vota eigenlijk. Dus ku dia nuebe di yüni riba e website, dus aki dos dia, votaruba dòt org, vota ruba, dus un a, V-O-T-A-R-U-B-A dòt org, bo lo por haya Stemwijzer aki pa asina e guia bo den e proseso ku algun ponensia ku ta bai wòrdu poni riba e Stemwijzer. Anto mi ta kere aña pasá, kuater aña pasá bo lo a hasi uso di esaki. Dus tabata tin ongeveer setenta mil hende ku por a vota i diesun mil biaha e e website aki a wòrdu usá. E ta duna bo un indikashon i un guia si ainda bo no sa kua ideologia bo pensamentu ta fit mas kuné di kua partido. Despues di a forma parti di e stemwijzer aki na final Bo ta bai haya e tres partidonan ku mas nan ideologia ta fit ku esun di bo. Anto ku kada partido bo ta bai haya un link ku por hiba bo na e programa di e partido i asina bo por hasi un eskohensia hopi mas fásil ta ken meresé bo voto dia bintisinko di yüni. Durante e próksimo programanan mi ta bai konta bo un tiki mas di Stichting Fuente, ken ta Stichting Fuente, dus hóbennan, eigenlijk studiantenan ku ta biba na Hulanda, profeshonalnan hóben. Y e aliansa tambe cu Stichting Fuente tin cu ProDemos, cu ta un compania renombra na Hulanda, cu ta organisa e tipo di stemwijzernan aki, anonimo, profesional. Pero durante e proximo programanan mi lo bay conta bo un tiki mas di esaki. Go Cultura Foundation ta buscando tambe algun host, bo no mester conoci, sino djis tin habilidad pa presenta, si bo tin E e e idea ei segun bo ku bo tin abilidat pa presentá dilanti kámara i bo tin e gana pa konosé mundu huntu ku nos i presentá programanan edukativo, entretenido i informativo, nos ta buskando bo. Tene pone atenshon riba nos promo video i un djis nos ta bèk den Na Kas ku Edjean live for di mi kas ku Jennifer Arends Reyes. Bo kier experiencia algo diferente? E aña aki Go Cultura Foundation ta buscando talentonan nobo como presentador pa nos team digital. Si bo ta encanta cultura, creatividad y innovacion y bo kier comparti bo pasion cu mundo henter, awor ta bo chance! Loke bo tin cu haci ta. Graba un video di 60 seconde di bo mes presentando un topico di interes cu temanan di cultura y creatividad. E no mester ta necesariamente un video cu ekiponan profesional di television, e por ta tambe cu bo mesun telefon. E entrevista por ta sea bo so of por ta presentando un otro persona tambe. Si bo kier usa grafico, dal bai. Nos ta buscando e parti innovativo, creativo y carismatico den bo video. Dus expresa bo mes sin limitacion. Ora bo caba, upload e video y manda nos e link na info at gocultura dot org. Tur video lo wordo mira dor di nos miembronan di directiva y na final nos lo scoge dos persona sea masculino of femenino pa traha cune. Imagina bo como parti di nos crew entrevistando y informando nos hendenan tocante e posibilidadnan cu cultura, creatividad y innovacion ta trece cune. Crea contenidonan riba islanan den region, experencia culturanan diferente, platonan, baile, custumbernan, aventuranan y hopi mas a traves di medionan cu Fundacion Go Cultura por habri pa bo y pa henter mundo. Bo por aplica desde awe mes y aplicacion ta habri te cu 30 di juni 2021. Esaki ta bo oportunidad. Ki bo ta warda? Aplica awe mes. Fundacion Go Cultura ta invita bo p'e Foro Cultural cu lo tuma lugar dje seis di juni den Cas di Cultura. Cuminsando seis or djatardi, 12 partido politico participando den eleccion 2021 lo comparti nan vision pa cultura y nos industrianan cultural y creativo. Pa bo carchi na balor di 35 florin, manda nos un email na info at gocultura dot org. Ban pone cultura y creatividad n'e curason di e desaroyo sostenibel di Aruba. Nos ta bek. Cobando den WhatsApp, purbando di mira di mira comentario. Mas tanto buscando pregunta, pero Jennifer ta hopi comentario mas tanto nos ta nos ta haya, pero si drenta pregunta pa haci bo. Un di nan ta ki cuanto porcentahe di GDP segun avp mester bay wordo mester bay den enseñansa? Sí. Si bo wak ku semper avp a mantené pa lokual ta trata e presupuesto pa aña pa enseñansa tabata alrededor di 279 miyon pa aña i bo tom'é ku nos GDP ta basá riba un ekonomia di kuater biyon normal no sin sin pandemia. Bo ta haña ku e lo por yega den e bo ta bisa kareda di mas o ménos un 10%. Pero pa lokual ku nos por a wak na e momentonan aki e rekortenan si bo tuma di 2018 pa 2021 lokual tin presupuestá el a baha ku 36.7 miyon den rekortenan pa lokual ta trata enseñansa. Ke men pa lokual kaminda ku nos ta nos a kuminsá talves kuater aña pasá na bo ta bisa un 10%, e por a baha ku un 4% nei mas na bo ta bisa un 6% di e GDP pa lokual ku el a yega, pero lokual ku semper bo ta streef pa e yega ta ya por ta bo ta bisa por ta muchu ideal, pero e lo por ta mas ku un 5% mas den e bo ta bisa e liña einan. Pero si nos lo ke bai bek na 2017 pa lokual ta trata e presupuesto lo ta den kategoria di 10% di 280 mion mas o menos. Ok. Awor pa loke ta turismo, in a nutshell kiko ta e plan di avp pa turismo? Sí. Bon, pa kuminsá e mester wòrdu reaktivá bèk na lokual ta mas pronto ku ta posibel, bo ta bisa e liñanan, akuerdonan internashonal pa lokual ta trata pa nos stabilisá, pasobra bo no ta papia ainda di ku bo ta hasi ganashinan grandi, pasobra ora bo tin un bai na na persentahenan di 70 pa 80% di lokual ta bo bo turismo, di lokual ke ta awor akinan nos ta entre 55 pa 60%, pa lokual ta e negoshinan i hotelnan no ta hañando e ganashi ku nan mester pa nan tin bo ta bisa e stabilidat pa nan por kuminsá paga e empleadonan manera ku mester ta. So tin hotelnan ku si ta drai na nan kapasidat di 80, 90 i tin asta mas, pero si bo ta kohe na e liña grandi e e occupancy no ta manera ku e mester ta mes ku antes. Lógiko, nos ta saliendo di un pandemia, pero bo por si wak kon bo por agilisá e proseso kinan dor di kontaktonan internashonal i por mira kon bo por yega na e network pa Aruba komo destinashon pa bo por a yega na esaki. Atrobe e ta bai tarda bo tempu pasobra ku awe bo bai na un un bo ta bisa un liña krusero nan ta bisa bo nan tin un planning pa seis luna pa un aña ke men bo mester por ta mesora ku bo drenta den gobièrnu bo mester perkurá eyori pa e próksimo aña pa bo tin bo bookingsnan kla i pa bo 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 ta bisa bo nètwèrknan tambe kla pa asina bo por yega na un mihor bo ta bisa occupancy, mas seats, airlift, etcetera. Ok. Hopi bes ta pone hopi preshon i peso riba e edukador sin para ketu ku ta nos tur e ta tuma pa aportá na desaroyo i formashon di nos hendenan. Kiko ta bo perspektiva i kiko ta avp su plan pa nos enseñansa? Lo esei ta ok in a nutshell. Sí. No, e parti di enseñansa wak hopi biaha enseñansa bo tin ku tum'é den su forma holístiko, no? Bo no por tum'é so ku bo ta kontribuí na duna e parti di konosimentu so i reprodukshon di lokual ku bo a kabi siña. Bo mester komprondé ku bo ta bo ta edukando, formando muchanan, hóbennan, alumnonan, studiantenan, bo mester por tin fondonan aloká i perkurá pa bo guia nan tambe, pasobra no ta asina ku ku bo ta bisa ku bo ta simplemente invertí den bo ta bisa den den material i bo no ta invertí den e personal òf e ta bira muchu hopi òf den e parti di guia di lokual ku no ta bayendo muchu bon por ta e parti sosial na kas etcetera i bo ta kita for di e parti kinan ke men number un kos ku bo lo mester hasi na e momento einan ta perkurá pa e fondonan ku netamente a ser rekortá ku hopi biaha ta den e parti remediering, e parti di guia, e parti di sociale begeleiding, tur e parti aki bo bo no por kit'é zomaar di un dia pa otro pasobra bo ke baha e gastunan pa ku enseñansa ke men esei ta number un ku lo mester. Ku lo mester por bin bek bo ta bisa riba planning i tambe e parti di opshonnan ku nos tabata papia di dje. Ok. Awor na e hoben ku ta mirando, ku ta soña pa sigui desaroyá su abilidatnan kreativo, te asta pa futuro bira un creative entrepreneur eksitoso i sostenibel, kiko bo ke bis'é? Never give up. Pasobra ku mi ta kere ku e ta algu ku bo ta desaroyá ku tempu, e no ta algu ku ya, mi ta kere abo lo por atest esei ku ku bo ta kuminsá un kaminda i bo ta bai haña retonan, vooral den e mundu einan ku bo ta bisa di di mundu kreativo no ta fásil, pero e ta algu ku sigur bo mester por tin bo pashon ku bo ta bisa ku bo ta bai kontinuá ku e rumbo ei kere den bo mes i mi ta kere ku buska tur oportunidat ku tin i mi ta kere ku manera ku nos isla ta desaroyá e por tin bo ta bisa hopi mas posibilidatnan pa nos hóbennan desaroyá esaki i perkurá pa bo eduká bo mes sumamente bo ta bisa amplio ariba tur lokual ku bo ta eskohé. Kiko ta bo posibilidatnan na Aruba i tambe bo ta bisa den exterior? Exterior. Ok, awor tin un pregunta Jennifer ku mi a haya ya algun programa pasá. E grupo aki eigenlijk tabata deseá pa mi hasié na solamente e partidonan ban yama nan chikito of partidonan nobo i no na e dos partidonan tradishonal pero tòg mi kier hasié na un di e miembronan di un partido tradishonal ku ta eksistí tòg wel hopi aña. Y por tanto mi viewernan a scucha mi lese varios biaha, dus e grupo aki cu ta eigenlijk forma parti di fundacionnan cu ta brinda cuido y servicio na personanan special, personanan cu tin un of multiple limitacion of deficiencia. Y nan ta haya falta di talk shows cu ya nan por haci e preguntanan aki den dje. Anto e ta bisa te cu awor nos no por a scucha ningun politico ni partido papia over di nos situacion of un posibel solucion pa e situacion di vários fundashon ku tin vários dékada kuidando di nos siudadanonan speshal ku tin limitashon. Nos a konformá nos mes ku e dos partidonan tradishonal no tin e interes di nos ni di nos muchanan speshal na pecho, pues plis puntra e representantenan di partido polítiko chikito tokante nan plan. Ki nan ta pensa di situashon di e fundashonnan nobo ku ta lanta pa kuida di personanan ku defisiensia i ta risibí supsidio, Mientras cu gobiernonan debe fundacionnan existente hopi placa di achterstand di personal y gastonan di fundacion mes y tur aña ta baha begroting di fundacionnan, sin inverti den proyectonan cu ta un necesidad manera un internat y no cu e mester bin for di crisisplan. Pa añasnan largo nos mester a bringa y sali afo pa papia di e situacion sin resultado. Pues kico ta boso plan? Mi ta kere cu e parti kinan sigur den e transcurso di añanan Mi persona tabata un hende ku semper a apoyá e partikinan di enseñansa spesial òf personanan ku un òf otro diskapasidat. Mi ta kere den komunidat tambe tin e parti di corporate responsibility kaminda ku bo tin e responsabilidat di korporashonnan tambe pa por amplia nan bista den den e parti di workforce. Kende nan por guia i yuda tambe pa por superá, bo ta bisa, nan limitashon, aunke nan tin esei, pero nan ta super'é den sentido ku nan ta wòrdu mas involukrá den e parti di labor. Tabata tin diferente, bo ta bisa, proyektonan ku tabata tin esei, pero inderdat nan mester tin un fundashon òf hopi biaha ku ta den e parti kaminda ku. Si bo ta bai den subsidie outputgericht, kaminda ku nan mester por tin nan metanan hopi klaro pa lokual ta trata e fondonan ku nan ta risibí. Pa lokual ta trata e Sociaal Crisisplan, mi no por duna muchu, bo ta bisa, input den dje den e sentido ku e ta algu di e gobièrnu ki nan a kere hopi den dje. Hopi di e fundashonnan ku tabata tin eksistente kaba tabata kai bou di un òf otro ministerio, bou di otro signatura, por ehèmpel bèrdè. Den e kaso ki nan nan a wòrdu hinká den e Sociaal Crisisplan kaminda ku nan mester a perkurá pa kada biaha duna bo ta bisa nan plannan a korto plaso i tambe largo plaso. I. I basá riba esei nan lo haña fondo. En todo kaso, bo ta haña ku e parti di signatura bèrdè ta haña ku esaki mester por bai un manera mas, bo ta bisa, efisiente pa lokual ta e meta ku e fundashon tin ku no mester pasa un kamin di krus promé ku nan yega na nan fondonan. Naturalmente si nan tin un bon idea, si nan tin un bon plan i e ta sirbi tambe bo komunidat den e sentido ku bo mester por inkluí tur ku por tin un òf otro diskapasidat òf limitashon. Bo no por solamente lag'ele pa e parti oke e ta parti sosial anto niun hende mas no tin responsabilidat den tur esaki. Dus e parti korporativo, e parti di gobièrnu, e parti di fundashonnan tur tin ku duna nan aporte pa huntu bo por yega na mihó komprondementu. Oke. Awor ultimo pregunta. Nos ta yegando ocho ora i mei. Oké, dal bai. Dikon esnan ku ta mirando, Jennifer, tin ku konfia den bo i vota pa bo dia 25 di yüni? Sí. Wèl ta asina mi ta kere ku den e transkurso di añanan semper mi ta un persona ku ta boga pa gruponan, bo ta bisa ku ta den komunidat, ku eigenlijk hopi biaha nan vos no ta sinti di biaha ku ku nan ta wòrdu skuchá. Mi ta kere e ta parti kaminda ku ami semper a perkurá pa mi skucha e gruponan aki i duna mi kontribushon i ta nan vos tambe. I den vários okashon kimen mi ta kere ku esaki votando pa number diesun ariba e lista bèrdè, manera ta bisa diesun tesun, lo ta algo sigur ku mi persona lo kontinuá Ku e trabounan i na benefisio di nos komunidat henter sin ekskluí ningun grupo i semper perkurá pa den diálogo nos yega na bo ta bisa metanan komun. Hopi éksito Jennifer. Danki pa pa ta esei mi awe na mi kas. Danki na bo Danki pa aseptá e invitashon. Un placer di di por tabata tin bo. Mi ta spera ku sa bo bo yu muhé tambe tabata tei pero mi no sa si nan a bai bai pafó. Pero no hopi éxito hopi forsa e próximo kiko a resta Simannan. Dos tres siman ongeveer. I nos ta spera ku tòg nos por sigui komuniká den futuro. Pero pero danki un bia mas pa Danki tabata na tin bo tambe presente i tur ku a Sekamina. sigui Abo nos ku ta awe nochi. mirando hopi danki pa bo sintonia di awe invitando bo kordialmente pa djaranson awo shet or pa ocho or kaminda nos lo tin un otro invitado pa kombersá di importansia di arte, di kultura, di inovashon, di kreatividat i di nos industrianan kultural i kreativo pa ku e desaroyo sostenibel di Aruba. Keda pendiente pa tur loke Go Cultura ta hasiendo i invitashon kordial pa bo tei tambe otro siman dia dieseis den Kas di Kultura pa eksperensiá e Foro Kultural 2021. Tur kos bon, felis anochi. Thank you Jennifer. Danki na bo. Dat ta awesome.